Ah, ok. Sai perché? Perché diceva Marco, sai che stasera siamo a 10 com'è? E quindi è completo, ma è il nostro completo. Dai, cazzo, dico, dove siamo? Dove siamo? Bravo! Falo però, eh! Falo! Sveglia! Era falo prima! Dai coi blochi! Bravi! Bravo Pippo! Dai Pippo! Dai ragazzi, dai su! Non cercare la palla! Pipo! andati a meno 17, a meno 18, così. Vedi qua. No, parlando con lui, ho detto, come sono? 82, 85.